Taruna. Ah. Mana yang nama Sampurna di kita? Nggak ada. Nggak ada. Oh, nggak ada, nggak ada. Nggak ada. Iya. Kali Bapak sering. Sampurna itu, saya mendengar baru nama Sampurna. Bapak baru dengar? Bapak belum pernah ini. Jadi ya udah. Nggak usah dimarah-marahin, Pak. Nggak apa-apa. Kalau memang begitu, saya kira begini aja. Iya. Apa salahnya kalau kita lihat di rumah Pak Amir? Sebab di saya sini yang Dia sering sekali mencuri barang-barang antik, model lukisan, begitu, Pak. Ada pencurian. Pencurian. Ini juga barang antik, Pak. Udah tua banget. Datang kemari, Bapak ingin tahu ada pencurian motor yang larinya ke kampung kita. Nggak salah. Salah dah. Salah dah. Kejadiannya di mana, Pak? Ini begini, Pak. Bukan masalah pencurian motor, masalah pencurian barang-barang antik yang di museum atau lukisan yang bernama Bapak Sampurno. Kan tiap ada hiburan itu ada penitipan di situ, Pak. Ada penitipan motor. Ini Motor kan lagi. Bukannya tempat titipan. Ini Mungkin jauh dah nih. Mungkin jauh dah, gak ketemu dari rumah saudara. Bapak Malik, Saya, Pak. ini kah apakah ini apa pendengarannya kurang? Sebetulnya RT saya emang udah puluhan tahun kupingnya rapat, Pak. Oh, jadi tuli. Kejadiannya tanggal berapa dan malam apa? Terjadi masalah apa nih, Pak? Terjadi apa? Ini saya mencari orang yang bernama Bapak Sampurno, bukan pencurian motor. Jadi sudah ketahuan orangnya? Ya, Emang Bapak ada- Sampurno. Namanya? Pak Sampurno. Dia tinggalnya di mana, Pak? Dia makanya ini saya lagi sedang cari Bapak Sampurno. Kan dia pun ditangkap ya? Kemarin dulu. Waduh, Pak. Jadi kata siapa? Yang soal nyolong sepeda kan ditangkap. Nah, lu mungkin jauh aja. Bukan Pak Sampurno nyolong lukisan. Sekarang Pak Polisi ini nyari nama Pak Sampurno. Lukisan? Betul. Mengenai soal lukisan, Pak. Iya, Di betul. sini saya belum pernah di rumah-rumah lain tuh yang banyak lukisan. Yang banyak lukisan Pak Amir. Oh, Bapak Amir sering sekali untuk membeli lukisan-lukisan tersebut. Pak Amir namanya, Pak. Iya, Pak Amir. Banyak dia sering kali beli lukis-lukisan yang berharga. Oh, Pak Amir. Pak Amir. Iya, Pak Amir. Namanya. Pak, Iya, Pak. Ini, Pak. Oh, ini Pak Lurah saya. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah. Ini mendingan Iya. Pak Lurah. Oh, iya. Coba. Loh, apa, Pak? Ya, baru saja. Lukisan. Hah? Lukisan. Belum ditanya. Ada perlu apa ya? Ini begini, Pak Lurah. Hah? Ada yang saya cari yang sangat dicurigai oleh masyarakat maupun dari pihak saya yang bernama Bapak Sampurno sering sekali mencuri lukisan. Apakah dia sering datang ke sini? Oh, Pak Sampurno. Bapak Sampurno. Yang dicari. Betul. Kalau di sini belum pernah, saya kira nggak tahu. Pak RT gimana, Pak RT? Apakah udah menerima tamu yang bernama Sampurno kali? Pak Amir. Sampurno ini Mas Sampurno. Sampurno. Yang ditanya Pak Sampurno. Yang banyak lukisan Pak Amir, Pak. Iya, yang banyak lukisan sama Pak Amir. Tapi yang saya tanya ini Pak Sampurno pernah lapor belum? Sampurno. Sampurno. Ah. Mana yang nama Sampurno di kita? Nggak ada. Nggak ada. Oh, nggak ada, nggak ada. Nggak ada. Iya. Kali Bapak sering. Sampurno itu saya mendengar baru nama Sampurno. Bapak baru dengar? Bapak belum pernah ini. Jadi ya udah. Nggak usah dimarah-marahin, Pak. Nggak apa-apa. Kalau memang begitu, saya kira begini aja. Iya. Apa salahnya kalau kita lihat di rumah Pak Amir? Sebab di saya sini yang sering mau ngoleksi barang-barang antik itu atau lukisan itu Pak Amir. Oh, Pak Amir. Iya. Apa kan? Saya tiap datang tamu, Kagak diajak ngomong dah. Nginep umpamanya semalaman aja, lapor sama saya, Pak. Oh, iya. Itu dia. Oh, iya. Jadi apa? Jadi kalau nggak lapor, Dia kalau mau ngomong aja. Dah. jadi kalau dia nggak lapor tuh ansip negorin, Pak. Oh, bagus. Kalau begitu apakah saya bisa diantar ke rumah Bapak Amir? Ah, begini aja, kalau memang pengen jelasnya silakan aja Pak Mali dan Pak Siapa? RT antar ke sana. Jadi saya Rumah bersedia, Pak Pak, Amir. untuk mengantar Bapak polisi ini ke rumah Pak Amir. Iya. Sama Pak RT. Ah, ah. Pak RT. Pak RT. Panggil lah Pak Mali. Yang manggil ini nyaut ke sono. Nah, sekarang kita berangkat, izin Pak Lurah ke rumah Pak Amir mengecek barang-barang tersebut. Jadi kira-kira bagaimana Pak? Apa perlu dilihat sama Pak Amir Pak? Kapan diajak emang disuruh? Itu yang disuruh. Bagus untuk ada Bapak ngerti apa namanya. Ayo kalau begitu antar saya Pak. RT Sama berangkat. siapa Pak? Sama Pak RT sama Pak Mali. RT yang mana? Saya aja sama Mali ya. Iya, Pak saya suruh dia memangnya. Kamu harus ikut. Kagak saya di kantor kan. Ayo. Lu diam-diam Ah, ya. Pak. Iya, kan ya. Mari berangkat Pak RT sama Ini Mali. ikut. Ayo Pak. Ya, Mas. Saya aja, saya berangkat sama Bapak. Iya dia berdua sama Mali. Bapak nggak. Pansip. Oh, bener. Wah, mau. Saya kira kan orang utama dia. Masuk, masuk, masuk. Pak Amir sudah pulang. Oh, sudah Pak Lurah. Masuk, Iya, masuk, masuk, Pak, masuk, masuk. Masuk, Pak, masuk. Ada. Masuk, masuk. Pak, masuk, Pak, masuk, masuk, Pak. Masuk, masuk, masuk. Dan Juragan, Hei, ada Pak Lurah. emang ada? Itu duduk lu. Nah, Taruh keluar. Duduk. Iya. Baru 15. Pak RT masih ada waktu kadang-kadang. Pak Amir. Assalamualaikum. Pansip masuk dong. Jadi, Sama. Pak Amir. Dong. Nur masuk sih. Aduh, Haji. Aduh, Nih, Silakan keluar. mau ada apa kira-kira mau beli barang-barang saya kali yang gua ngimpi semalam dikerubutin semut. Nah, Saya maksudnya bukan mau beli barang Pak Amir. Saya datang di sini kebetulan ini ada yang saya mau cari Pak Amir. Yang mau dikit apa? Ah, ah. Yang saya mau cari, ya terutama ini koleksi-koleksi rumah Pak Amir ini sebetulnya harus diperiksa gitu. Lurah nggak ada urusan udah sama saya kolektor orang. Rambutnya apa lurah duit-duit saya kok. Orang Iya. beli kolektor, orang beli lukisan, orang beli patung nggak pakai permisi sama lurah, nggak pakai permisi sama RT. Urusan apa? Saya ngerti, cuma ada salah satu orang yang saya curigakan, dicurigakan ini yaitu yang bernama Sampurno. Kenapa Sampurno? Dia Dia orang pakai- pakai dasi, pakai jas kok datangnya. Dia- Nih, dia yang gotong nih. Ini Pak, Pak Sampurno nih. Itu barang yang kemarin dibawa itu boleh nyolong itu. Boleh nyolong. Betul betul. Ini lu ngomong yang bener. Lalu kan ikut nganterin lu berdua. Saya nggak tahu kalau itu belum nyolong saya tangkap di jalanan, Pak. Ya, itu boleh nyolong, Pak. Dia memang tukang Coba mengambil lihat, Rin. patung-patung di museum dia. Hah? Coba coba. Dia tukang mengambil patung di museum dia. Lah, Bang, Orang itu itu. dijual. Lah saya beli kan. Iya makanya. Ini barang apa? Yang ini kan? Iya. Ini, Iya. ini. Ya, bagus belum. Yang Pak Sampurno punya ini. Iya ini betul. Lah, bagus belum dijual ya? Ini Jadi Pak Amir ini beli 10 juta. sama Pak Sampurno belinya 10 juta. Lah ini saksinya dua dapat komisi dia. Nah itu di sini yang namanya Pak Amir ini punya duit. Sekarang Pak Amir menjadi tukang tada akhirnya. Ah, ngomong aja gua Pak Amir kan kagak beli. Beli gua. Iya. Surat-suratnya ada, Pak Amir? Hah? Ini barang yang kwitansi gitu. Dari Sampurna ada? Jangan bikun-bikun lu. Macam-macam lu sebutin lu. Kapan ada RT, ada Hansip, jadi gua nggak pakai tanya-tanya suratnya lagi. Lu sok ngerti sih lu. Orang jangan ngomel lagi sama orang. tak. Kenapa? Saya nggak mau dibilang tukang tada. Emang saya tukang tada, saya belum pernah jadi tukang tada. Tahu nggak jangan sembarang-sembarangan ngomong. Ya ini nyatanya kalau ada bukti. Apa saya pernah nyolong? Saya pernah nggak pernah nyolong. Ya kalau tukang tada tuh nggak nyolong, beli boleh nyolong. Itu namanya tukang tada. Ah, tukang tada namanya Beli boleh nyolong. Beli boleh nyolong. Iya boleh. Gimana? Orang boleh nyolong dibeli. Itu namanya tukang tada. Emang di barang ini ada tandanya ini boleh nyolong. Iya justru. Nah sekarang Pak Amir ini terserah. Dari Ah, mana Pak Lurah tahu bahwa ini boleh nyolong? Siapa yang tahu? Ini Pak polisi ini. Saya Pak. Ini Orang-orang barang ini udah laporan. patung ini Waduh. terdapat dari gedung museum. Maaf ya. Pelakunya saya udah tangkap Pak. Siapa? Bapak yang itu yang pakai jas itu Pak Sampurno. Saya sudah tangkap. Dia bilang barangnya dijual dengan Pak Amir. Bener sih emang. Benar emang. Betul ini patungnya. Ya terus kenapa mau gua? Ini dari barang. Pulangin ini barang, ambilin duit gua 10 juta Pak Pari. Sekarang negara kita negara hukum Pak Amir. Tahu lu. Nah, ini adalah Bapak Amir dituduh menjadi penadah. Hah? Kalau gua penadah, dia penggendong lo. Pak Amir, sekarang saya cuma ditugaskan dari atasan saya untuk membawa Bapak Amir. Nah, Pak Amir. Dulu sembarangan nangkep mana surat tugasnya? Ada? Ada, Mana? Keluarin. Bapak, Bapak, Bapak. Surat tugasnya mana dulu? Tenang. Bapak, Bapak. Kelurahan lu Ada, ya, dari kelurahan. Bapak. Ini dibawa. Pak, Bapak mau kemana, Pak? Ah, ngomongin gua tuh mana? Ini dibawa nih. Pak, Bapak mau kemana, Pak? Ayo, Pak Amir. Pak,